Ke motlotlo haholo ho le bona tshebeletsong ena e etsang nalane ka ditaba tsa bohlweki ka hare ho lekala la puso ya dibaka le borena tsa lehae le sepolesa. Ke nako jwale letsholo lena la ho bona hore naha ya rona e dula e hlwekile, mme taba ena re enka e le ya bohlokwa haholo le matona heso ao ke tshwarisaneng puso le ona. Ke tebello ya mmuso ka hona hore taba ena e tshwarehe ka makgethe, mme e be taba ya nako yohle. Ke rona mmoho re le Basotho ka mekgahlelo yohle ya setjhaba re ka ntlafatsang tjhebahalo ya Lesotho ka bohlweki. Taba ena ya bohlweki e ama dintho tse ngata haholo maphelong a rona a setjhaba. Ya pele, tshireletso ya maphelo. Ya bobedi, naha e hlwekileng e ka tsebang ho hohela bohahlaudi le botsetedi. Ya boraro, tshebediso ya dithwele ho hlahisa mesebetsi le boiphediso. Re lebelletse hore batjha ba nkele taba ena ya bohlweki hodimo, ka ha e le nngwe ya tse ka tlisang tharollo ya tlhokahalo ya mesebetsi. Dinaha tsohle tsa lefatshe di tshwenyehile haholo ke taba ya phetoho ya lehodimo, climate change, e silafatsang tlholeho ka mekgwa e fapaneng. Mme le rona re le naha ya Lesotho ha re mokgelo. Taba ena e re ho rona re hloka ho elellwa seo rona re le batho re tlamehang ho se etsa, kapa ho se qoba e le ho thibela ditlamorao tsa phetoho ya lehodimo. Ke tebello ya ka hore re le setjhaba sa Basotho re se bonahale re kenya letsoho tshilafatsong ya tikoloho, empa re bonahale mmoho re tshwarana ka matsoho ho boloka bohlweki. Ha ke le mothating ona, ke kopa o ntumelle ho ananela selekane sa mmuso le dikgwebo tse ikemetseng sa ho kopanela mosebetsi ona. Ka ho kgetholloha letsatsing la kajeno, ke leboha ba ha Alliance Insurance ka ho kenya letsoho haholo bophethahatsing ba tabatabelo ya bohlweki ka hare ho naha ya Lesotho. Ai hole Alliance, ai hole! Sena ke tshehetso e kgolo kgahlametsong ya disebediswa, mme o tla bebofalla lekgotla la motsemoholo Maseru jwale ho fihlela dibaka tse ngata ka bobebe ho hlwekisa le ho phutha bohlaswa tikolohong ena ya Maseru. Wena ntate Majoro wa motse wa Maseru, ke re le tshware jwalo, mme le nne le tswele pele ho bulela Basotho ba nang le thahasello jwalo ka Alliance Insurance tjena ho kenya letsoho e le tlatsetso moo mmuso o ntseng o iteka. Ke tlotla e kgolo ho nna hore ebe letsatsing la kajeno re bona dikoloi tsena tse phuthang dithole tse ntle ruri tsa sejwalejwale, e le mpho e tswang ho Alliance Insurance. Re a leboha Alliance, re a leboha. Taba ena e kgolo haholo ho latela letsete leo Alliance e le entseng la dimilione tse fetang 5 tsa malodi. Tshwarang thepa ena ka makgethe, mme mosebetsi o phethwe ho bonahale phapang temeng ya ho boloka bohlweki. Boikitlaetso bona ba Alliance Insurance
bo bua le rona re le Basotho gore ke nako jwale ya ho fetola mekgwa eo re atamelang ditaba tsa bohlweki ka teng. Bohlweki bo qala ka nna le wena. Ka mora moo re sheba ho ba puso ya dibaka e ka sita le ditho tse ding tsa setjhaba hore bohle re kenye letsoho tabeng ena ya bohlokwa. Ha re ka tshepahalla morero wa boloka Lesotho le hlwekile bohlaswa metseng le metsaneng ya rona e tla ba pale ya maobane. Ha ho nepahale Basotho ba heso hore dintlafatso ha di le teng e be di a sengwa. Mona ke bua le lona basebetsi ba tla sebedisa thepa ena. Ke tebello ya ka ho bona ka mehla mpho ena ya alliance e shebahala e tshwerwe hantle. Le beng ba yena ba tle ba tseba ho kgothala ba bone hore ha ba fane ha se ntho tse yang le noka fela, empa ke ntho tse welang matsohong a ananelang hore di bolokwe hantle. Ya kgola jwalo ka bokgutshwanyane lona bahlanka ba ilo sebedisa thepa ena, a re boneng ho ka tiyo yohle re baballa thepa ena. Ha o sa utlwisise ka ha ditaba tsena tsa morao tjena di tsamaya le technology, kopa hore ba o ise sekolong o ithuta. Ho fapana le hore jwale o kena ka trakeng ka mona o sa tsebe na o qala kae o tshwarang o etsa eng. Ha re go ithuta ha go utlwisisa re kgutle jwale re tlo phetha mosebetsi ka makgethe. Hobane jwale ha o e kumela fela o sa tsebe na o etsang o sa ne ha eo le wena mosebetsi o fedile. Ha re qobeng hore ha re sa utlwisise e ke re a utlwisisa. Le ntumella ke nke monyetla ke sa le sebakeng sena hore Basotho ba tsebe hore bohlweki ha se ditole fela. Ntlafatso ya dibaka tsa boithapollo e leng parks, temo ya difate le dipalesa ke karolo e nngwe ya ho hlwekisa eo ke kopang Basotho ho e hlokomela ka hohle hohle. Ke phethela ditaba tsa ka hore ke bolelle Basotho haholo ba phelang sebakeng sane sa moo toti ena e yang teng ha tshosane hore sello sa bona mmuso o se sekehetse tsebe, mme moralo wa ho falla moo o se o hatetse pele haholo. Selemong sena sa ditjhelete mmuso o beheletse tjhelete e kalo ka 20 million o lokisetsa ho kwala toti eo le ho tratela sebaka seo. Ka hona ke kopa ho kgoba setjhaba sa tshosane matshwafo hore haufinyane thotobolo eno e tla ba pale ya maobane le mathata ohle a bakwang ke boteng ba yona moo. Lebitsong la mmuso wa Motlotlehi ke fetisa diteboho tse kgethehileng ho lona Alliance Insurance. Re a leboha. Kopano ke matla, le tshwele le beta poho. Ha re sebetsa mmoho re tla etsa Lesotho le hlwekileng le monate ho phela ho lona. Ha ke phethela ditaba tsa ka, ntumelleng ke kope hore re le setjhaba re ipolese ditabeng tsena tsa bohlweki. Ha o bona motho a silafatsa tikoloho, ke boikarabello ba hao hore o thibe taba e jwalo. Ke bone
re na le tlwaelo ya go lahla toti ka difestere tsa makoloi. Taba ena e mpe haholo ka ha e silafatsa tikoloho, hape e le kotsi ho baqhubi ba bang. Ka makoloing a baeti ka moo, ha re kgalemelaneng, re swayaneng mohlare ka dinako tsohle. Bontate ha re tlohelleng o etsa sekotlo sa monna mapatlelong a diterata le dibakeng tse sa etsetswang seo. Bohle a re nkeng boikarabello beng ba ka. Ke bone hore masepala o tlo re haela matlwana ka hara toropo ka mona a mangata haholo. O fuwe tjhelete e ngata haholo ho haetse mosebetsi ono, mme re lebeletse hore hang fela a kgale. Beng ba ka, bahlomphehi ba ka, ke boitlamo le boikarabello ba mmuso o mong le o mong o ditulong ho bona hore bohlweki moo setjhaba se phelang teng le ditoropong tsa rona tsa hana ena yohle ka kakaretso, ke boitlamo ba rona ho bona hore bohlweki bo a etsahala. Masweri ena re a le tiisetsa ka dilemo tse 2 tse tlang, le tla be le bona hore o a phelwa. Mme ke a kopa, ke a ipiletsa ho setjhaba sa heso hore ha re tshwaraneng ka matsoho ho bona hore seo se a phethahala, hobane re le mmuso re beeletse tjhelete ya dintlafatso e ngata ka thoko hore re ke re etse diphetoho. Selemong sona sena seo re leng ho sona, re tlo sebetsa ka hara toropo yona ena ya Maseko, re qala teng le ditoropong tse ding ka ho tshwana, hona ho qala ho e fetola. Le tla bona haufinyana, le tla bona batho ba bangata ba tletse ka hara toropo ka mona. Ha ke re itse re etsa mesebetsi, le tla bona haufinyana toropo ena e tla be tletse batho ba etsang mesebetsi, bona ba intlafaletsang ba Basotho. Ke seo re tlang ho se etsa mesebetsi e mengata hona ka hara mahae mane moo re phelang teng, makweisheneng a rona. Re tla bona hore mesebetsi e tla be e etswa ke rona hona moo re phelang teng. Mmuso o tla phallela ka disebediswa, jwale ebe lona le a iketsetsa. Ke sepheo sa puso ena e teng ha jwale ya ntate Motlotlei hore ditoropo tsohle pele selemo se tlang re bone hore di laetuwe, bohlaswa ha bo yo ka hara tsona. Mafelo a selemo se tlang re tla be re phethetse boemo bono. Ke nako eo re iphileng yona ya hore re bona hore toropo e nngwe le e nngwe e laetuwe, mme le hona motlakase. Mafelo a selemo se tlang re tla be se re sa hloke motlakase o tswang ka ntle ho naha. Re se re hatetse haholo ka ditlhopho tseno, di se bile di ntse di tswela pele, hobane re itse mafelo a 2026 ha re sa tla ba le motlakase o hlahang ka ntle ho naha. Re a tseba hore mane mo thweng ke Haska, ke hao ya Tshasneke, o no na le motlakase o hlahang ho la South Africa o nong o re thusa hore re laete toropo ya Kaja. Re se re hatetse pele haholo mono ho bona hore ka kgwedi ena ya bo 8 kapa ya bo 9
re tla be se re sebedisa motlakase o hlahang ka hara naha ya Lesotho. Re tla be se re salletswe fela ke ho lighta mokgotlong ka motlakase o hlahang ka hara naha ya Lesotho, mme le yona re sentse re sebetsana le yona. Baeso, ditsela tsena tsa lona ho tloha borokgong ba Maseru o tlala le naha ena, le tla bona diphetoho ho tloha hona le selemong sena, mme re sentse re le kopa hore ha tshebetso ena e etsahala re tle re be le mamello, hobane ke dintlafatso tseo re di hlokang re le naha re le Basotho. Ha ke buile hakana ke re ho lona ha e hole Alliance Insurance, ha e hole re a leboha. Khotso, pula nala.